السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар, Дала къоабал долда, марха, Ӏибадат Дала къоабал долда. Дала дагадоацача диках Дала кхедолда вай, дагадоацача вонах Дала лорадолда. Сайтиев Бойсар яхаш вар-кх цхьа спортсмен волаш зӀамсаг, Хьамида воӀ. Из дӀакхалха моттиг я цу, Хасав-Юртара ва из. Из зӀамсаг дӀакхалха моттиг я, цунна дакъа ламаз дергда вай, Даьла ший духьа, цу Бойсара. Дала гешт долда цунах, Дала къахетам болба. Цхьа оамал хоза йолаш, къамаьл хоза долаш, иштта юхе бӀаргавайна ца вовзе, иштта телефон чу, иштта телевизор чу вайна, цхьа къамаьл хоза долаш, Ӏи хоза йолаш, хоза гӀулакх долаш, ший дегӀа иштта зӀамсаг ва из, Дала гешт долда цунах. Цунна дакъа ламаз дергда вай. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله.